Is that alright? Thank you. Please, please. Prima. Please. Você, Thank you. você só inglês. Eles gostam de saber pai um. Can I have an extra butter, please? Saber pai um lagosta, bem? Extra butter. Thank you. Lagosta, é. Olha, pão. Estamos aí, ok? Dentro dos lajes. Vem dentro. Maionese e. Thank you. Yes, the mayonnaise, huh? Sir, can I have an extra one, please? Extra on the mayo. Appreciate it. Check up a pele. Dentro Las Vegas, tá comer que lobster roll. Põe maionese, passa aí. Max tá agora, vai lá. A outra fala em xuxu, Simão. Xixi! Mas eu sabia se minha cara sabe. Naquele que eu sabia, não. E na tudo que ela gostara. Ei, eu sabia de manteiga. Uhum. Camalgueta, né? Manteiga de fazer. Chama um bocadinho. Prima, senta bem. Gosta de extra manteiga, não? Não, yeah, please. Mas bota maionese no carro riba dentro. Flávio, junto com terra, terra é mole lá. Acaba, costa. Só pé. Só benção. Checa. Tudo pago. Ih, a não sei ligou no seu ego. Sabá piscina. A maior piscina do mundo. A maior piscina do mundo. Também futebol. Essa eu não comemora, era já. Já, ministro. O Sabali. Olha. Maionese. Maionese. Frank de bom dia. Ei, não tinha só pé. Eu não gosto de ir naquele lugar, é sempre completamente Sabe? Dá-me pão, de meu olhada. Benfica, é? Tô cheio, tô cheio. Essa ele faz, ó. É, lobster é meio pronto, é só com na sauce. E maionese nessa gostamos. É problema. Ah, então o comum, eu tenho um aposto. Vai. Sentido. Eu vou te dar uma para um posto, tá bom? Mo que uma choma lá, Dalvin. Dalvin ele nga sa idu kami ni Maria, né? Di ba nga ka pandal? Aku Tá bom, aqui vai aquele para mandar mundo. cá, mo que é tanto energia que ele move. Que limpo não. Sabe? Sabe sim. A mulher, mas a mulher veio para mole. Vou dar muita coisa uma pressão. É margarida. Não tá na live. É. Sim. É, lá é fazer É, está na live. Vem para mim, a minha, minha. Xalala. Ai, peraí. Ai, chega ali. Acaba, posso. Sabe? Não merece, é? É, mano. Antes não é antes. Sim. Inês, a que chega a Vegas. Eu venho comer ali na lobster ali. Que ali, vamos chegar ali. Quase 40 dóla. 40 dóla, ma vale a pena. Baby, burro, burro. Avance. Terra maçãs. Basta nhos ben li sin sin. Kel di bon. Un sanduíche 40 e tal, mas su pidi extra lobster nel, 50 e tal dóla. Vale a pena. Nhos ben, ok? Nhos ka ta arrepende. Ele é um filho gostador, mano. Eu sabe? Não, você só sabe não. Acho uma hora, só também. Não, não. Então, mundo das publicidades ali. Quando vem outra viagem, mas está muito, muito desconto. Hello. Então, um cartão tesão. Não esquece bem qual. Ya, ministro. Bang, que logo. Vai você que mostra aí. Não, Ele. já passa. Ele. Bang. Não, ele é uma mulher. Não. Chama aí. Chuva. Tira que você. Menino, aquele ronge ali é um presente de punk, é Benfica. É, brr, pá, Seco, ele se marca Seco. Seco, you know? Menino, menino, Las Vegas sabe, menino. Que tem, menino, que tem nada a ver com todo mundo. Você não sabe um baile de funk. Menino, tudo na biquíni, tudo. Ah, você não sabe, você sabe outro mundo, you know? Puxa, nego. Vem carregador que pode aguentar. Meninos, aproveita. Hoje não tem câmera lá, mas uma caga mas ela gosta da rua ali. Hoje pá, tem um videoclipe lá na piscina. Coisa top. Olha. Zé lixo, malo, ah. Você tremeira. Hoje que é hoje, bro. Não tá para aquele, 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 não tá para assim, não tá assim, não tá na vida. Sim, não tá. Pô, branco, não. Não. Não tá apanhando assim, não tá pedindo assim, não tá para tudo que ele come. Sim? Yeah. Não pingo de bola aqui, ó. Bom, baby de boa. Ela está duro. E, você pode? Deve crer, baby. Vem, bate o sol. Tem, Tem que lá, só pode lá. Tá nada comigo. Não tá pedindo pra dormir, ó. Tá louco, moço. Eu só parou. É doce, acabou de ver um bebê, mas não tomo. Falei de boa da panha, moço. Tá telefone. Pega, pega, pai, pega, traz o telefone. Mistura. Não, deixa eu tomar um. Você mistura com a casa ali, deixa. Eu sou de boa, como sou, não. Ministro, que eu esqueci. Quando estava tendo uma apresentação lá na Boston, lá na Cesária. Quando estava aí, estava aí. Pô, deixa eu esperar, eu não confirmo com o senhor. Não, já estamos. Eu vou, eu vou, porque eu falei minha cago. Ministro, ministro, nós pode estar tranquilo, ministro de Boston. Da Boston, da chega Boston, 11 horas da viagem de noite. Eu queria despedir de nós, ou de Boston, ou Boston. Eu queria despedir de nós, mandar nós dois tremer para com nós na lembrança, you know? Gravar com nós na memória. Lerca, gravar com nós na mente aí, mano. You know? Faz direito. Sim, meu. Sim. Ministro, é da chica 11 tal. Mas depois não sai do aeroporto, um metal 2 horas. Ok? Depois de 2 horas, dentro de uns 3 horas, não estou saindo necessário. Eu fazer uma despedida, ok? Nhos bai so dispos di 3 ora. 11 ora suma nhos bai, es ka ta txama la. Ya, klaru, no, kel la Ok? kel. 11 ora, el ta faze dispidida ki noti dja nu ta fika ku el la, nu ta pul na avion el ta dixi pa Kabu Verdi. Nhos bai pa no pasa sabi kel ultimu dia MC Panki dentu di Merka. Nho, nho leba nhos kriansa tanbe, you know, nhos leba nhos kriansa, nhos leba algen grandi, nhos mai ki gosta di panki tanbe, ka ten prubulema. Pamodi nu pa no faze-l un brinkadera bunitu pa N ba ku el na lenbransa, pa N pa N fika ku el na nha pájina, un kuza, un kuza di, un kuza midjór, ok? Xa N ka fla nhos, nhos pripara a partir di 3 óra, ta sta la na Cesária pa nu ba faze kel aprizentason. Mai, algen grandi, mininu i nu pode sta avontadi, ok? Prego sa sperola. Minha tana, ninguém ka sabe. Ta spera nhos tudu, ah, nhos tudu sa ta spera. Segunda-fera, 3 hora la na Cesária, ok? Tudu algen, tudu mai ki tene si kriansa, si fiju, pode leba. Ke leba-u dóla, da. Ken ki kre da, ta da. Ken ki ka kre, paxénsia, amizadi. Ano nu sta na amizadi, tudu ta ser amizadi, you know? Amusan. Ka nhos pensa ma kabelu, ma téra-téra dja tene kabelu. Em dia pa bende, ok? Minis ki kre fika, minis ki, minis, minis ki kre fika xiki, dja nhos sabe. Tera tera, vitamina, txeka vitamina mo ki ten tera tera boa li. Ué vitamina. Ué li. Ué kabelu li. Ya, papi, ah. Minis, ano nu sa bai, nu sa bai ke fika pobre, banho, banho di piscina, you know? Nhos vai mundu ma ke sabi. Nhos vai mundu ma ke sabi. Dentro Las Vegas. I'm so happy. Oh, sorry. Where's my drink? I'm so happy to see you. Oh my God, that's cute. Thank you, thank you. Inês, ki ta manda li é kenha? É Panke. Inês, eu conheço a minha figura pública, a minha marca. Zé, atividade. Atividade. Ah, ya, ¿te entiendes? Inês, agora treino. Inês, chama o treino calçado, Inês. Deixa eu ver, eu sou de Las Vegas. Sabe tudo.